Geutuléh lam kitab, ureuëng nyang hana seumayang lam donya, singoh lam nuraka sapat ngon bangun. Sapat ngon Fir'aun. Pakon Teungku ureuëng hana seumayang sapat ngon Fir'aun singoh? Karena Fir'aun adalah ureuëng nyang pernah peugah droe Tuhan. Iblih mantong ibeuet tabek keu Fir'aun. Bak saboh uroe meurumpok ngon Fir'aun, ikheun lé Iblih, "Paléh-paléh kée ôn hana kupeugah droe keu Tuhan, tapi meuteue kah ka tajeuet peugah droe keu Tuhan." Nyang kheun Iblih. Maka ureuëng nyang hana seumayang bermakna ka geupeugah droe keu Tuhan. Karena nyang hana seumayang nyan soe? Tuhan nyang bernama Allah. Allah geupeurintah bak tanyoe seumayang, Allah hana geuseumayang. Bak watée tanyoe nyang geupeurintah lé Allah juga hana taseumayang, bermakna tanyoe telah mengaku diri geutanyoe Tuhan, maka uroe kiamat singoh geupeusapat ngon ureuëng nyang pernah peugah droe Tuhan, itulah Fir'aun laknatillah. Nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, aduen lôn, coba seumayang. Uroe nyoe pat beurangkapat, ho nyang lôn jak lôn kalon watée khutubah Jumat. Lam masjid nyang ramé aneuëk muda thon 70. Aneuëk muda thon 2022 jareueng that. Sidroe dua paleng na, laén pat teungoh Jumat teungeut. Hideh lôn kalon daerah kamoe, hinoe mungken aneuëk muda bandum na seumayang. Paleng hana sidroe dua lhée peuet, teudeubeuleung dum cit. Aduen lôn nyang muda-muda, gata seumangat bak tapeugét dakwah, bak tapeugét mulod. Nyoe han meumakna dakwah dan mulod nyoe bila tan seumayang. Rasulullah seudeh até geuh bak watée geutanyoe cuma tapeugét mulod dan tapeugét dakwah, tapi seumayang nyang pernah geupeusan lé Rasulullah bak watée nyawöng Rasulullah ka trok bak dada, seumayang nyan takeubah aduen. Le uroe nyoe teumpat-teumpat keutika na acara maulid, sibok ngon glöng tenda, sibok ngon glöng beundera, sibok ngon peugét layang lhat payong. Ngon gara-gara nyan seumbahyang leuhô tinggai. Ngon gara-gara nyan seumayang Isya tinggai. Ngon gara-gara nyan seumayang Meugreb, seumayang Asa hana mupat. Suboh singoh tilat jaga ngon gara-gara ata nyan. Padahai tapeugét dakwah, tapeugét mulod demi cinta tanyoe keu Rasulullah. Tapi nyang neuyue lé Rasulullah seumayang, ata nyan geutanyoe keubah, hana meumakna teungku meutuwah aduen lôn. Maka coba seumbahyang. Karena ureuëng nyang paleng keuji udeb lam masyarakat adalah ureuëng nyang hana seumayang, soe barang gasoe keudeh. Apakah dia perangkat atau masyarakat biasa? Bila tan seumayang, nyan ureuëng paleng keuji lam masyarakat. Pakon? Rasulullah neupeugah lam hadis, "As-salatu imaduddin." Seumbahyang adalah tiang agama.